munarachu, ama chaymanta rimapayawaychu, manam ñuqa munanichu chaymanta rimapayawanaykita nispan hatariramunraq pasaypaq huk vidañapas. Chaymi kanan llakikuni papaymanta. Mana taytanchik palabran chaskikuykuspa maypiraq kachkan. Ñuqam kani Pukaray llaqtamanta, kaypi llaqtamasiykuna achkam kachkankichik turiykuna, ñañaykuna. Huk católico runapa, católica warmipa, ídololla kuyaq, ídololla sirviq, chaypa wawanmi kaypi sayachkani, turiykuna, ñañaykuna. Pero chaymi ñuqa, chay ukupi ñuqa, desde wawanasqaymanta, chayllata enseñawara mamay, papay. Ñuqaqa nirani allinchiki kaychik chay Dios nirani. Chaymanta 8 añosniyuq kachkani, chaynana kachkaptiymi kayna palabra willakuq huk churinkuna wasiyku chayninta chayamuq hinaptinmi mamay niqa wak demoniom waqa, Satanasmi waqa. Ama waktaq chaskisunchu nispan niptin ñuqapas nirani, ciertochik nirani, turiykuna ñañaykuna mana yachaywan wawa kaywan ciertochik Satanás riki yakuchata mañakun yuyachkaniraq chayta sirvunkuna palabrata willawanku hinaspa papay mamayqa chaskikuyta munanchu ñuqayku pero wawakuna qawachkaniku. Hinaptin yakuchata mañakuptinpas mana papay mamay quytapas munanchu. Wawakuna kaywan ñuqayku quykuq kaniku. Chayna pasaq kaniku. Y pasaypaq idolota hasta kanankama mamay idolollata adoran. Rimapayani hinaptinpas mana. Ñuqaqa kaypim wañukusaq nispa. Hinaptin papallanchikta mañakuni. Papay pero ña ripukunna kay mundomanta. Chay nini última vez wañukunanpaq kachkarqa iskay punchaw faltachkaptin nirani ñuqa, papay, Diosninchikman vidaykita entregaykuy, Diosninchik kawsanmi. Diosninchikwan wañukuspapas ripukunaykipaq niptiy. Munarachu, ama chaymanta rimapayawaychu, manam ñuqa munanichu chaymanta rimapayawanaykita nispan hatariramunraq pasaypaq huk vidañapas. Chaymi kanan llakikuni papaymanta. Mana taytanchik palabran chaskikuykuspa maypiraq kachkan. Papallanchikta mañakuni taytay perdonaykuy nispa. Chaynam kara turiykuna ñañayku. Gloria a Dios, hinaptinmi turiykuna ñañaykuna chayna ripukun papaypas y mamaypas kaypi. Chaynallam hermanoykunapas. 10mi kaniku ñuqayku turiykuna ñañayku. Ñuqallam papanchik caminonpi perseverachkani. Pero huknin hermanoyqa ñam entregakurunna turiykuna ñañaykuna chayamunqam kay chayamuyta manchakuchkanna hamurañam. Pero manchakuchkanya saqra rikchurachkan manchakuytaraq hamunqam turiykuna ñañaykuna. Chaynalla turiykuna ñañaykuna. Ñuqa kay obrata mana riqsispay puri complementario iglesiamanpas rirqani. Turiykuna ñañaykuna huk iglesiapim ñuqa taytanchik riqsirani esposoytakama. Chay católico warmipa wawan. Pero suegray suegro cristiano. Paykuna kay primero llumchiyaykukuptiy niwara si qam wawayta kuyanki hinaspaqa kunallanmi entregakunki. Risunchik kanan tardim nispan. Hinaptin pasani aretisapa, zarcillosapa, anillosapa. Chayna mundopiqa puriq kanchik mana taytanchikta riqsispa. Chayna nikana papay imaynaraq mana riqsiraykichu ñakaymanta. Mana chaynachu kayman kara ñakaymanta qamta riqsispayqa nirani turiykuna ñañaykuna. Chaymanta turiykuna ñañaykuna. Kayman chayaramuraniku esposoytakama. Pero saqra mana allin maynintam esposoytapas allin doctrinapiña kachkaptin urqurura. Pero Diosllanchikmi rascataykamun kunan kaypi kuska servikuchkaniku turiykuna ñañaykuna. Diosninchik hatun kuyakuqmi. Imaynaña purichkaqtapas Diosninchikqa kuyakuywanmi chaskiykuwanchik. Mañakuptinchikqa turiykuna ñañaykuna manam yanqachu hamuwaqanki wawaykipaq, familiaykipaq, hermanoykipaq, hermanaykipaq, manam yanqachu. Tiemponpim taytanchik chayachimunqa. Chaynam ñuqapa wawaykuna kanan kaypi tiyachkan, huknin qhari wawaypas kusisqam tarikuni. Taytanchikta graciasta qukuni. Gracias papay, kunanqa agradecekuykim, qalaytam chayachimunki nispaymi nichkani. Lliwnan pero wasipi taytanchikta alabaniku hinaptinqa qalaymi chaypi. Waki wakillanmi trabajonmanta tardeyamuspanku mana turiykuna ñañaykuna waltachkanraq siempre warmakunaman churachkanraq adolescentemanqa mana palabratapas chaskikuy munaqraq kachkan. Wakinqa turiykuna ñañaykuna, pero Diosninchik apamunqam. Diosninchik chayachimunqam ñuqa creenim papanchikpi chayachimunanta, pero tiemponpiya manaya qampa munasqayki horachu ñuqa munasqay horachu turiykuna ñañaykuna chayachimunqa. Aleluya, chaynam turiykuna ñañaykuna kay kachkani kay cuarentena ukupipas. Diosninchik ima sumaqmi llapan wawayta llapan familiayta huñuykuwaspanku. Manam imamantapas waltachiwankuchu. Llapan wawaykunawan kuska. Papanchik alabastin tardinpa. Chaymi chaymantapuni kay cuarentena qallarisqanmantapuni wasiypi culto turiykuna ñañaykuna hinalla apakun hasta kanankama turinchik Ismael kunan encargado kachkan. Pay palabrata willawachkanku. Pero ima kusikuymi, ima sumaqmi Diosninchik servikuy turiykuna ñañaykuna. Manam pay hinaqa kanchu, imaynach payman pagachwan kuyakuyninmanta. Graciasta qukuni kaypi wawaykunapas esposoywanpas kuska. Taytanchikta servikuspay turiykuna ñañaykuna kay enfermedadpas. Pero kay enfermedadpa chawpinpi Diosninchik mana ñuqataqa ni yanqallapas ni imapas pasawanchu turiykuna ñañaykuna. Si wawaykunataqa hapirurqam. Chaymi nirani, papanchikta yuyariychik, Diosninchikta yuyariychik, mañakuychik maytataq risun, pimantaq asuykusun, pitataq hampiway nisun, Diosllanchiktam, payqa kaypim kachkan, nispa niptiymi yuyarirqaku chay cuarentena qallariq ukupi turiykuna ñañaykuna llapan waway. Chayamunqa qalaymi turiykuna ñañaykuna. Chaynaya mañakusunchik taytanchikta.